Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, seh ka me kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanta ibuat i bas 2 Timotius pasal 1 ayat 11 seh 14. Kuogeken bagenda katana. Aku enggo iangkat Dibata jadi rasul dingen guru guna pembarken Berita Si Meriah. Janah erkiteken si e maka aku ngenanami kiniseran-kiniseran. Tapi tetap aku tek, sebab kutandai nge ise penalemenku. Janah tek aku ia ngasup engkawali aku ras si enggo iendeskenna man bangku seh ku wari pendungi e. Tagangilah alu nteguh kata si kuajarken man bandu. Jadi usihen si man ikutenkenndu. Janah tetaplah kam i bas kiniteken ras kekelengen, si idat kita erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Jagalah erta-erta si mehuli, si enggo iendesken Dibata man bandu arah kuasa Kesah Si Badia si ringan i bas kita. Terjeng jenda, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, temana i bas minggu enda, e me erberita, erkiniteken, ras erkekelengen. Enda iangkatken gerejanta, e me guna mempersiapken dirinta kerina bengket ku bas tahun si mbaru, tahun 2024 si enggo ka nimai tahun pelayanenta, e me berkarya dan berguna bagi orang lain. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Si jadi latar belakang engkai makana kitab 2 Timotius enda itulisken, e me guna mpegegehi kiniteken Timotius selaku, dalam tanda petik, anak rohani man Paulus. Jadi, sura-sura Paulus maka Timotius e megenggeng i bas ngalaken kerina tantangen pelayanen, subuk i bas kalak Parisi, kalak Jahudi, bage pe kalak si deban si enggo ikatakenna ia Kristen, tapi tetap ia menganut paham Jahudi bage. Jadi i bas ayat enda, enda memang lit piga-piga pengajaren si jadi poin si iajarken Paulus man Timotius tupung si e, janah si iajarkenna ka i bas paksa enda man banta. Nah, jadi kekelengen Tuhan, dat aku piga-piga si perlu mungkin jadi pembelajaren man banta. Si pertama, arah ayat 11 enda, enda me situhuna palasna atau dasarna, engkai maka Paulus tuhu-tuhu erberita, baik dari perbuatan, erdalan ia, e maka lit nge bas Pustaka Si Badianta bahasa Karo, arah pudi lit je perjalanan Paulus i bas misi pertama ras misi kedua, lit je perdalanenna meritaken Berita Si Meriah. Selain meritaken Berita Si Meriah arah berita si i khotbah-khotbah ras pengajaren-pengajaren, ia ka pe nulis, janah tulisenna asa sendah jadi Berita Si Meriah man kalak si ngogesa. Nulis 13 tulisen i bas Pustaka Si Badia adalah tulisan Paulus. Sekalipun ia dibantu oleh sekretarisnya, erkiteken keterbatasan penglihatanna waktu ia idilo Jesus janah sinar begitu menggelapkan matana seh pecah retina, tapi semangatna guna erberita terbukti nyata. Jadi kai si ikatakenna, si ituliskenna, si iajarkenna man Timotius enda, nyata yang dia lakukan. Kesadaranna siapa dirinya menjadi dasar ia erberita. Jadi katakenna, "Aku enggo iangkat Dibata." Jadi menurut Paulus, dia bukan dipilih oleh manusia, malah ia iangkat oleh Dibata. jadi pemberita, adi bahasa Indonesia. Jadi pemberita, rasul dan guru. Jadi adina si pelajari, rasul itu adalah orang-orang yang bisa diandalkan atau bisa dipilih menjadi saksi kebangkitan Kristus. Murid-murid yang sebelumnya, setelah Yesus bangkit, disebut rasul ketika dia diutus untuk erberita. Jadi menurut Paulus, di tengah keramaian penilaian akan dirinya, dia menyadari atau meneguhkan hati bahwa dia memang diangkat oleh Tuhan sendiri untuk menjadi rasul. Dibata jine si ngangkat ia. E maka bas pusuhna la lit dalanna la erberita bage. Tambah ka akapndu Paulus itu memang latar belakangnya kan guru agama Jahudi. Jadi dia ada talenta menjadi guru. Si baca pe biografinya, ada sekitar 1 tahun 8 bulan atau 2 tahun 8 bulan dia menjadi dosen di Epesus. Dosen untuk pemberitaan Injil. Adi gundari memang dosen sekolah tinggi teologi bagela. Dia mengajar sembari memberitakan bage. Jadi dia menjadikan orang lain juga pengajar bage. Em kekehna ia menyatakan dirinya, kekelengen Tuhan. Jadi mungkin menurutku inilah yang menjadi latar belakang kenapa Paulus begitu kuat memberitakan Injil. Begitu kuat ersaksi. Karena dia sangat kuat di dalam pemilihan dirinya oleh Allah. E min si caplok sitik bas pusuhta akapndu. Betapa sukacitanya kita dipilih menjadi orang percaya. Aturna lanai kita ngasup sinik bage. Situriken pengalamenta kerna Dibata bage. Bage oratna erkiteken si gejap kalau kita ini sudah dipilih, sudah dipilih oleh Allah. Adi la gia kita bagi Paulus enda ndai kal jadi rasul perduta si meriah karena talenta dan kepintaran yang ada pada dia. Setidakna la kin akapndu arah cibal geluhta ras pengkebetta. Ranan si ndarat arah babahta nari. Banci jadi pengajaren man kalak si deban. Banci jadi caranta erberita si meriah. Kalau kita tidak bisa ngomong tingkah laku. Bagem situhuna cara kita bisa erberita. Aku lapang nuriken penggejapen. Oke, lapang nuriken penggejapen. Nyatakan firman itu melalui hidup kita. Adi kin la kita pang, aku lo beluh kal ngajari. Oke, ajari kalak arah kai si lakoken kita si tep-tep wari. Ajari kalak arah kai keputusen-keputusen si lakoken kita. Ajari kalak uga ersenina. Ajari kalak uga erorang tua. Cubaken dage, arah kegeluhenta, la arah babahta. Kan begitu erberita. Jadi orang melihat Kristus itu dalam hidupta, pemilihan Kristus, pemilihan Tuhan ada dalam hidup kita. E maka reh nina Paulus enda, kai pe kiniseran si reh man bangku, erkiteken aku erberita, no way. Kutandai Yesus nina. Penalemenku e kutandai. Ia ngasup njagai aku ras njagai kalak si enggo iendesken man bangku. Ini luar biasa. Levelnya up. Karena Paulus merasa Dibata milih ia jadi rasul ras jadi guru, selain ergelah ia selamat, e me gelah ia ngasup ngepkep kalak si enggo erkiniteken erkiteken ulih pemberitanna. Menurut Paulus, ia ertanggung jawab tetap ngepkep engkawali, ngepkep njagai kiniteken kalak si enggo tek erkiteken Berita Si Meriah. Enda pe jadi refleksi man banta, kekelengen Tuhan. Enggo me kataken Paulus pe, kita si megegeh kinitekenta, rutang nandangi temanta si merampek kinitekenna. Paulus merasa rutang. E nge sura-sura Dibata milih aku jadi rasul, guna ngepkep tendingku ras ngepkep tendi kalak si endesken Dibata man bangku." Luar biasa, ya. Bagendam kepeken kekelengen Tuhan ulih pemberitaan. Ada orang percaya yang di mana kita yang dipakai Tuhan membuat orang itu menjadi tersentuh dan turah kinitekenna. Bage kira-kira. Maka iakap kami inilah pegangan Paulus. E kam pegangenta. Kita si enggo erkiniteken enda ertanggung jawab erberita. La kap cocok, contohna misalna. Adi tehndu misalna lit dokter yang mantap dia memberi racikan obat atau memberikan pelayanan bisa menyembuhkan. Terus diam kita buat orang lain, itu jahat namanya. Jahat. Bagem erberita enda, adi enggo dat kita nanamna, ras enggo sitandai Kristus e, enggo lit bas dirinta, terus diam. Itu nggak benar. Jadi erberita itu sebuah tugas ilahi man banta kerina kekelengen Tuhan. E maka beritakenlah, adi la kita pang ngerana arah perbahanenta. E maka seterusna, jenda ibereken Paulus ka tips man Timotius, uga gelah ngasup megenggeng bage, uga gelah ngasup erkiniteken. Katakenna ndai, tagangi alu nteguh kata si kuajarken, usih ras dalanken kata e. Nah, kiniteken ini bisa banci terjaga ras bertumbuh kalau pengajaran firman bertumbuh i bas pusuh peratenta. Enam ia. E maka tetap nggeluh i bas kiniteken. Jagai erta-erta si mehuli si enggo iendesken man bandu. Apa itu erta itu? Kuoge artikel-artikel piga-piga dekam. Harta yang indah itu adalah iman itu sendiri. Yesus itu sendiri yang ada dalam hati kita. Itu perlu dijaga. Kiniteken hubungenta ras Tuhan itu perlu dijaga. Tagangi mekeskes. Karena itu harta yang terindah. Jauh lebih indah dari segala harta yang ada di bumi. Erkiteken kiniteken e mabai kita seh ku rumah Bapa. Itu yang harta kai kin si banci kita erbanca kita seh ku rumah Bapa? Yesus itu. Jadi harta si mehuli e adalah harta yang terindah. Itulah iman yang sudah tertanam dalam diri kita. Ola monce-once bage, sungsung. Itu bagaimana itu? Lanai kap kan sieteh bage kira-kira. Sebab si dua enda ndai erbanca kari, maka kita banci berkarya. Kita enggo yakin bahwa kita ditugaskan untuk erberita. Kita pe njaga hubungenta ras Dibata. Njaga adi enggo bas kiniteken e, bas kekelengen e nina nde Paulus. Bas kekelengen e. Enggo kekelengen e kekelengen si erpalasken kekelengen Yesus bage. Lang lit nge kap kekelengen e semu dekam. Mengharapkan imbalan atau mengharapkan balas. Enda adi enggo Yesus bas, harta yang berharga bas. Enggo kekelengen desken kekelengen Yesus kempak manusia bage. Enam kekelengen Tuhan i bas minggu enda. Jadi, dua hal ini membuahkan kekelengen. Maka bage ninta dekam. Adi labo kita mediate nandangi keselamaten kalak, labo kap kita ersaksi. Adi labo kita mediate nandangi hubungenta ras Dibata, kemungkinan besar labo kita mediate nandangi teman seninanta. E maka bicara pe lit kekelengen, la lit je kiniteken, kemungkinan besar kekelengen itu adalah karena sesuatu, mengharapkan sesuatu. Tapi adi erkiteken Kristus i bas pusuhta, kekelengen itu kekelengen murni. tanpa mengharapkan sesuatu. Nah, kekelengen Tuhan. Alu si dua enda, ersaksi ras erkiniteken, buahna kekelengen. Kekelengen inilah karya nyata si erguna. I bas teks enda memang labanna secara harapiah apa kekelengen. Tapi terbersit i bas, maka kiniteken e nge lebe bas gelah erbuah kekelengen, erkiteken persadanta ras Jesus. Adi jelma ersada ras Jesus, la mungkin la lit karyana. La mungkin la erguna ia man kalak si deban. Berkarya adalah membuat satu karya yang bisa dinikmati oleh orang lain, yang bisa berguna bagi orang lain. Jadi kinitekenta la terjengkita ngenanamisa, tapi kalak si deban pe inanamina kinitekenta. Jadi bagenda ia, perlu kang kuak kita rukur enda. Rukur ras sekaligus berefleksi. Arah ja kin akapndu si tuhuna teh kalak kita erkiniteken? Arah kita ku gereja, melala kita salah sangka. Arah kita aktif jadi panitia ras dahin-dahin si deban, melala kalak salah sangka. Cuman satunya wujud kita, erkekelengen, berkarya. Lang bicara ersaksi pe kita lalap. Suari berngi kita ngata firman, adi la lit realisasina, la sicidahken arah lagu langkahta, la lit oratna. Kai ningen adina ngerana saja, kutantah nina la lakau. Jadi kekelengen wujud nyata. Wujud nyata iman. Buah. La lit oratna batang adi la erbuah. E maka, erberita itu bulung. Nampak gitu ya. Nampak orang-orang yang beriman itu bulungnya meratah. Tapi di meratah saja bulungna la erbuah, tek, tek. Itu dia. Jadi, erkiniteken, mbages uratna, megegeh uratna. Erberita, erbulung ia, meratah bulungna. Erkekelengen, erbuah ia si banci ipan kalak, inanami kalak. Jadi kesehatan man kalak si deban. Bagelah si ban kinitekenta, geluhta i bas wari-wari kegeluhenta. Menyongsong 2024, Tuhan memberkati. Bujur.